Bangladec mone dirai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. All Rohingya Discussion Group or báiyain, acá ummid gorir onora gom asó. Hás gorí de asé, yiántu hoggúa báiye de asé, kissú leká loiyaré de asé, ar ekkán diyé na, fotó loiyaré de asé, diyé de dekó mora. Ebe hozzone dera. Tóile de asé, yián de asé, 2 tarikor mabela, yián de asé, aijja lekké de 3 tarikot Arkan Press Network hoó de, e media ibár torfóttu lekké de ziya. Tóile media ibár torfóttu leké de, ódde 2 tarik 5 mac 2025. Ódde binna 9ta 30 minitor mare, uggúa hoó de bicí zobordos de asé, zuddó de asé soillé, Arkan Rohingya Salvation Army, ar de asé zibá Mog bagi hoiyaré asé, ibá loiyaré de asé. Tóile larái ibá de asé soillé de, Mondur uttore de asé, larái ibá de asé soillé. Ar de asé, mani zibá jong óiye ibá de asé, Balukhali station en de asé, endilla Timbola village ziyán niki hoó, yiánor ate fase de asé, ítarar jong de asé híba soillé héen goddíre. Tóile according to ARSA ground operation commander Ustad Khaled, zibá niki Ustad Khaled sáb asé añárar, híbar torfóttu de asé report diyé de motafek, countless AA member were killed. Ogona de asé, AA r de asé, zin zalem ókkol asé, jahannami ókkol asé, híinore de asé, jahannamor mare foóñsai diyé, héen goddíre. Ar de asé héndilla ziyataiyó de asé, Arkan Rohingya Salvation Army torfóttu de asé, dóijje héen hoiyaré lekér. Aró de asé, report yián de asé diya giyé de, añárar lamba gorí lekké mor báiyain, barí gorí buzíbolla hoói. Yián de asé, leká giyé de añárar zibá Ustad Khaled sáb asé, ibár torfóttu de asé, Arkan Press zibá, Arkan Press Network zibá media asé, ibár de asé, hóbor zanaiyé de héen hoiyaré lekér. Ar de asé héndilla, aró de asé lekké de, aijjó de asé larái zari asé, aijjó de asé bondo no óiyo, aijja. Aijja foijjonto de asé larái zari asé, kintu aijjó bondo no óiyo. Tóile muúmikká zaiyaré zehón bondo óibo, tohón de asé añára sóiyi hoddúr hondha búttu faida óiye de yiánoré añára faiyúm. Aró de asé nizottú zaiyaré lekédde, héndilla de asé Arkan Rohingya Salvation Army hoó de báiyain, ziín niki freedom fighter ókkol asé, íine de asé héndilla Mog bagittú de asé bicí gom gom de asé, átiyar ókkolore de asé, weapons, mani sóru samanore de asé, hásil gorí faijjé héndilla hoi lekér. Tóile de asé mor báiyain, añára zedún añárar Arkan Rohingya Salvation Army re muhábbot gorí, ador gorí, añára beggúne zade ítaralla dua goríyum, ar de asé ítarar fúañra sát diyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.